Ukubulia ningo kwabekirwe nsemo asaba ibuli kubwaterana asesegi gusiria marita genkyo asaba n'abanyaruka na kubatanga kurwa sobunereria bwakera chingenjo na buna gutumanya umuriketo Dipon Asanya na gutumanya umuriketo Daniel Ontiri haya nigo abakagukwana no MC omochore me county ya Kisumu Swati Dolphin Bwari chinga kichinkwana yaye hamona boroki wa seti skuru au ase bunge ya South Mogirango una enchire ya moyogo kinya ibirengo bya masomo asaboroki Ukwana seskuru ya sekondari ya Maiko imeatabake kaunti ya Kisii wari nigazingirire igoro yokugania gukubwaterana asoko eneke wacheno egati abana banyeroka chingaki cha matukabo no buya wa masomo ili wache gwekonya asa matukali bosio ne chingaki cho mochando bo marita genkyo otewa kobeke goche kenene asa abana bekiareke entugwente ko ensure no mwana munyaruka na very comfortable because abana baita banyaruka ngo twara bari challenges chinyomo cha mapema na egento gekoro ku teen pregnancies lakini egento tugwente kurwa nese geyu erinde twenswe n'abana baito chinyaruka banyole rivaga na kale umwana umunyaruke gasi aya amanyire no kwenda ruche gotanya chinko okogenda boye na nyora abana ndwikira gabu lakini bona gatwatwarire society etaito umwana umunyaruka isoke asichi activities chinde chinyinge na kigaka togotarira abana baito tokobakwana tokobatena rivaga ryabo ndirororo ase society yaito asense mwende wari nigamenta buna abana banga banyaruka nigo bagwetera emechando au chingaki bakurigia kwerenda kabachenu ekyo kirira benyora asemetego yogoturubania masomo nabatarira gukwanira esauti yo musubati gaigankwane n'abanyaruka baito obuya bwa chisemi cyabo ekero bali skuru nakibagwente koira gusenga kibagwente koibogoli n'abana chinyaruka nande pia kerenge kenene tugokwanira gento gekoro ku period poverty igaiga se county ete ya Busingo nyari kanere n'abana mbare bakoira up to 3 days batari kwa ende skuru aso mutinyi asa matukari yabo yo mutinyi nakiye kogera bunanche n'abasani bane twa chiramo tokoligie nchira yo wonchukana within the county ko ensure n'abana na baborukende gyonsi mbaba se komise classini. That is how we push n'abana chinyaruka na baraba gwende kubagendera ko performance school cyabo like abana bamuraba ko perform. Sara Kerubo no morokia wa waroki wa baiga oyo kwandira wasemere kwa ego cyasa matukali bosio obekire omogo kaso bosiwaito asengencho atoreteiro ebinto konye abana bandi batabwati eskuro yengo somi nche no mwalimu ngoge nogendreta go somi oyo ndinarocha andegete are uncomfortable kerasime okobata bwati ebintu byabandi okonyara bairorerete chinsa chinyinge bono togote bangambia mono nande ntomento moki ando mheshimiwa togocha kukwariga ni umwakonde oretwa mentra sama soma ito asante sana aso murubiriga aboroki wa baiga nigo babatukirwa ebitamba byobacheno nabana bamura bayegwe bintu byingencho asa masomo bune bitabu ni chikaramu ubuya wego wagokerwa se skuru ya sekondari ya Rio City na goti chaki ELCK chionsia se bunge ya South Mogirango ase county ya Kisii mkurubuterega taseni kiagatembe literane ngoro kwa Daniel Ontiri.